sabah 6'da yola çıkıp Sabiha Gökçen'e şu an vardık. Next station hazır mısın? Evet. Biz gidiyoruz. Pasaporttan geçtik sonunda ve hazırız. Kapımızın önünde bekliyoruz. Next station. Sabah saatin 7'si. Xbox'a geldik ve Amsterdam'a gidiyoruz. Late Spring'de indik. Belki yanlış söylüyorum bilmiyorum ama. Muhtemelen. Bildiğimiz kadarıyla. Şimdi tam merkezine doğru gidiyoruz. Girmiştim ama Next Station daha önce girmedim. Eğer yer bulabilirsek daha önce de almadık bileti. Ben buradan ofisten aldığım için. Bakın. Siz de erken gelirseniz şirinleri görebilirsiniz. People, I don't see color, all lives matter, black face loving, biased, salty people. I am fearless. I am fearless. I am blessed. I am blessed. I am worthy. I am worthy. I am intelligent. I am intelligent. I am a survivor. I am a survivor. Feel alright. Let them out pass all day. Şöyle tekerlek şeklinde peynir çeşitleri var Amsterdam'da. Genelde
köşe başlarında 2-3 adımda bir peynirci görebilirsiniz. Tadıp damağınıza uygun olanı da buradan, yani buralardan temin edebilirsiniz. Şu şekilde fiyatları da göstereyim size, gösterebildiğim kadar. Şurada yazıyor. 15 euroya denk geliyor. İçinde inek, pesto sos ve baharat var. Acılı baharat. Deniyorum. Güzel. Maviyi de deneyeyim mi? Bence dene. Ben de deneyeceğim senden sonra. Lavantalı pesto sos var burada. Lavantalı ve pesto soslu. Nasıl acaba? Lavanta tadı gelmiyor ama daha böyle baharat tadı geliyor. Rengi de lavanta gibi değil. Aynen. Diğeri sigaralıymış, onu denemeyeceğim. Burası da Amsterdam'da hediyelik eşyaların olduğu yerler. Bakayım. Hoşuma gitti. Sunshine'da waffle yemeye ufak bir kafeye geldik.